This country, you and your own, because the country don already finish. Who wan change the country or fix am in order? I'm not sure say e dey among this generation wey dey exist now. Watch this video make you see, make you know say government no dey this country. Protect yourself, anything wey you belong to, e get why. Make you no go fall victim. Feel am. And let Biafrans hear this. This is my word to all of you. We love our people. He is my brother. Ọ dị n'ọfọ. He is my brother. And the reason why I am sparing him, because he did not carry arm. And he is ordinary road safety. That is why, and that is the reason why I am sparing him. Let me tell you, let me warn you people. In Biafra land, if you are not unknown government, if you are not unknown government, if you are an ESN, you are not allowed to carry this. If you are a police in the zoological country, you are not allowed to carry this in Biafra land. Ọ dị n'ọfọ. If you are a military man, you are not allowed to carry this in Biafra land. Understand? It is only unknown government that is meant to carry this. Ọ dị n'ogu. Owners of the land. Know themselves. The owners of the land. Know themselves. No one, apart from unknown government, is allowed to carry this in Biafra land. Because we are the Biafra Revolution. Amen. No retreat. No surrender. We are fully out. We are on the road. We still on the stage. Copy. Mgbọ adịghị egbu mgbọ. All bullet na bullet, all bullet na water. All bullet na bullet, all bullet na water. Ọ dị n'ọfọ. Nigeria, if una find me come, una go die. If una find una come, una go die. All Igbos wey dey in the military, all Igbos wey dey in Air Force, all Igbos wey dey in Navy, Buru akpa gị lawa. Police. Custom, police, and the civil defense. Buru akpa lawa. Better jeje. Make una reason. Make una think. For your life o. For your life. Make I tell una. Maka ndụ unu. Make I tell una. Eh? You see my master Ikonso wey una kill. I must revenge woto woto. Ọ dị n'ọfọ. And I don come out to revenge. You see all those innocent souls wey una dey kill, say una dey kill a terrorist. We no be terrorist. And if you are guiding us or calling us a terrorist, you are killing yourself. Yes. You are bringing more destruction to yourself. Ọ dị n'ogu. I want to tell you the truth. We are not a terrorist. We are Biafra Revolution. Amen. Point of correction, you that are coming from zoological country. Point of correction, we are not a terrorist. Ọ dị n'ọfọ. And we can never be a terrorist. That's so. We are only fighting for our freedom. Let the world hear our voice. We are fighting for our freedom. And without that freedom of Biafra, there will be no peace in this land. How many Biafran soldiers wey una think say una go fit kill? How many Biafran soldiers wey una go think say una go fit kill? Una no go fit finish am. There is no way that you that calls yourself Eastern governors and the senators, Eastern senators, that can fight insecurity in this land. Ọ masị gị nna m o, jeenụ Abuja, jee sign the whole armor tanker. The whole fighter jet wey full everywhere. Eh? All bullet na bullet. All bullet na water. Ihe anyị ji eje wee Ogulọfọ. Maka na Ogulọfọ ka idide ji awa. Ogulọfọ ka anyị ji eje. Ọnwụ na anyị ejeghị ala ugwu asọchi ndị asọkwalie. Unu chere anyị with ndị Awụsa, unu nwetakwa anyị. Mana ọ bụrụ na anyị ejebala ugwu asa, anyị ejebala Yoruba. Si Yoruba kwalie, Awụsa kwalie, unu chere anyị na woto woto fu na bọdị. Na woto woto fu na bọdị. We go dey kill una like say tomorrow no dey. Una dey hear me so? We don stand gidigbam gidigbam. Eh? Make una dey see am, the chamber still dey open. Any vagabond wey put head. Ejela zere mmiri nụ. Una see am, na our brother. Huh? He die with una for long. If say we wicked, I for finish am. Igwe ọbata obie. One na knock Igwe gbagburu. You will live long. I will not kill him. He will be back. He will be back home. We are not to kidnap. We are not to steal. We are only to fight for our freedom. Ọ dị n'ogu. We will not collect farthing kobo from him. He don't need his money. At all. But he got luck. So na road safety. Bụrụ nwa afọ Igbo. But make I tell you, make I warn you o. Very soon, as the thing dey enter body now, eh? Very soon, Whether you be road safety o, well, any else you be security in this land, they call zoological country. If you catch you on the road, your life is gone. Gone. So, make I tell you, since you people doesn't want to resign, fight and resign for your rights, for the little you have, aboki man wey dey bend down dey piss, wey dey use water dey wash nonsense, go carry a little money from your own money, from wetin you have, from wetin they get from your land. Dem go carry small inside, they come give you. You go stand up, say you wise. Say you wise, come sell your brother. Say make they carry armor tanker, make they carry fighter jet, come finish your brother. If they finish your brother, who go be your brother? Can Hausa be your brother? No. Can Yoruba be your brother? No. Una say una dey reason. Una say una dey reason. Una say una sabi something. Huh? We are only fighting for Biafra. Yes. You see how those brother wey hold that stick for hand take tackle this man. If no be God wey dey with this man, maybe him own for finish that moment. You hear everything wey dem talk just because this man e no dey hold that stick for hand, na be the God wey dey with am. All this thing go dey happen, na the one wey dem show for social media na we dey aware. What of the one wey e no show? People pikin dey miss every day for this country. E no concern the government because their children no dey this country. Dem by theirself dey fly private jet go and come every day. You wey still get opportunity to take survive, anything you fit take protect yourself, abeg do am sharply. Government no go come. Who wan fix this country? E never dey among the generation. E get why. Help us share this video. Respect to the house.